Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua. Aku Debbie deka begulai enggau kita ba Buletin UKAS Bagi Iban. Batang berita malam tu, sebuah palan latih nyadi tuai ungkup rebak biak diperambu ditubuh ba Sarawak. Sapit Menteri Besai Datuk Seri Fadillah Yusuf madah tuju pengawa nubuhka palan nya dikena matih rebak biak nyadi siku tuai ba mayuh sektor ba negeri tu. Ku iya, nya nyadi juluk iya ngagai rebak biak ba negeri tu kelebih agi ba sitak Parlimen Petra Jaya. Kalau saya ada kemampuan dan keupayaan, saya ingin mewujudkan satu training center iaitu untuk leadership program supaya kita dapat asuh didik anak-anak muda kita menjadi pemimpin. Pemimpin bukan saja dari segi sudut politik, tapi pemimpin dalam pelbagai sektor, termasuklah sektor korporat, bisnes, eh, kemasyarakatan, eh, NGO dan sebagainya. Dan kalau dapat untuk mereka dieksposkan uh, bukan saja untuk peringkat negeri, tapi dibawa ke peringkat kebangsaan dan seterusnya di peringkat antarabangsa. Supaya kita ada uh, barisan kepimpinan muda uh, yang ada kemahiran kepimpinan dan juga boleh menjadi uh, penerus kepada perjuangan uh, memimpin negeri Sarawak kepada sebuah negeri yang lebih maju uh, untuk seluruh uh, rakyat Sarawak dan rakyat Malaysia. Itulah harapan saya untuk generasi muda. Iya maksud kejakunya ngagai pemerintah pengudah program Joe Breakfast ngau Fadillah Yusuf bak Kuching kena hari 6. Datuk Seri Fadillah timegap Kaban Parlimen Petra Jaya madah ke diri dekat bantai ke perambunya ngagai Upis Menteri Bekal Bak Rengat Perintah Besai. Bak perkara sama ko iya, randau begulai ngau raban nembiak bak sitaknya dikena ngulih ke timbal penemu ngau buah runding ari sida pasal pengawa dikerja perintah ke baru ngau kebukai. Program randaunya diguluk 45 nembiak berumur antara 18 ngagai 28 tahun tidak datai ari Protem, Raban Nembiak Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB ianya belak 15 ari sitak Kunsil Negeri Dun Tupung Semeriang Ngau Satu. Berita nangkanya, Julu Raban Sekolah Primary SK Nanga Gayau dekat bisi bangunan baru nyadi nyata pengudah projek ngagak bangunan baru sekolahnya tembu. Kok Sapit Premier Sarawak Datuk Amar Douglas Uggah Embas nyak sejarah baru ngagai SK Nanga Gayau pengudah projek bangunan barunya tembu. Nyak alai yang ngarap ke sekolahnya dekat terus meri peluang pelajar menyana ngau nempak modal mensia ti ulih mai pemansang ngagai sidak sebilik komuniti ngau Sarawak. Ia maksud kejakunya lebuh ngemah tak pengawak nyain dokumen nyerah ke projek tembu Ari Raban Upis Kerja Raya JKR Sarawak di agensi berjalan ke projek ngagai Upis Pelajar Pelilih Betung ngau Kepala Pengajar SK Nagagaya kena Ari 4. Skop projeknya City Blok Akademi 3 ringkat ngau bilik pengajar ngau makmal 2 blok ianya 4 unit ngau City Block Pump House. Projek berukus 7 juta ringgitnya sudah dipejalai kena 10 Julai 2020, lalu tembuk kena 12 Mei 2022 hari Syarikat Palu Construction Company ngau Agensi Teknikal JKR Negeri Sarawak. Datuk Ahmad Douglas dimegak Kaban Kaunsil Negeri Adun, Bukit Saban udahnya ngetuai ke penerang pasal projek pemansang hari JKR bagi menua Betung, JKR bagi menua Seri Aman, ngau JKR bagi menua Serikai ba Upis JKR bagi menua Betung. Penerang pasal projek pemansangnya udah dikenatai ke Pegari Engineer JKR bagi menua Betung, Jason Eng Boon JKR bagi menua Seri Aman ngau JKR bagi menua Serikai. Nguing ngagai berita bak Meradung, Adung Meradung. Datuk Ding Kuong Hin disempulang Raban Upis Kerja Raya JKR bagi menua Serikai kena hari 5 udah ngatur pejalai ngabas nur ti dituntun penusa Tanah Tusur. Antara nur di Lawak Sidaya nyanyak Rumah Jimbai, Sungai Pidi, Rumah Semambu, Jalai KJD Bintangor, Rumah Lium ngau Tabika Kemas Kimbi Meradung. Hasil dari pejalainya, sidak menda nurnya nyau nak likun agi nur bala nembiak belajar serta peranak rumah panjai diau. Nya alai Datuk Ding ngarap ke tuai rumah berjalai ke pangkuk pengawak sidak nentu ke peranak rumah panjai jampat pindah entik penusah tanah tusur bisiknya di baru ungku pengelikun sidak empu. Iya mega meransang tuai rumah enggau peranak rumah panjai seruran bejaga enggau bejimat nyeliah penusah enda disadang tau nyadi. Seraya berita ari Bintulu, Adung Tanjung Batu, Johnny Pang Leong Ming ngasak raban kontraktor ti bejalai projek ngaga pagar Tabika Methodist ditu ngerumban pengawa sida. Ku iya, projek nya udah laun 2 bulan ari bulan nitihka pematut. Iya madah randau begulai enggau Opis Kereja Raya JKR Sarawak bagi menua Bintulu enggau kontraktor udah diatur ngambi sida ulih ngerumban pengawa ngaga pagar ba Tadika Methodist nya. Iya mansut jaku nya lebuh ngabas pejalai sekeda projek nengah program Transformation Menua Pesisir RTP, iya nya pagar bansa enda ulih tiki ba Tadika Methodist enggau Tanah Pendam Methodist sereta projek ngaga penutup parit besi enggau pagar besi adap selatan Taman Sutera ditu kena hari Lima. Iya nyemetak madah raban kontraktor patut madah tumu agi enti sema bisi penanggul ngambi randau mutarka pengawa ulih diatur lalu nyeliah penanggul projek tejanggal. Nguyang ngagai berita ari Aum Parlimen. Industri baru baka industri gula apung patut dikelaku ngagai komuniti ngena cara meruan agi. Kaban Parlimen Tanjung Manis, Insinyur Yusof Abdul Wahab madah hari nya tadi dia industri nya ulih meri peluang gawa ngau dagang ngagai raban nembiak. Gula apung ataupun nipah palm sugar terhasil daripada air nira pokok nipah yang dikenali sebagai pokok apung oleh penduduk tempatan di Sarawak. Pokok apung ini sebenarnya tumbuh subur dan melata dan di hampir semua kampung dan rumah panjang di kawasan saya. Gula apung dipercayai memiliki kelebihan dan khasiat kesihatan yang tersendiri seperti mengelak dan mengurangkan risiko mengidap penyakit kencing manis dan darah tinggi. Pengenalan industri baharu seperti industri gula apung secara terancang dan bersistematik dapat membuka peluang pekerjaan dan perniagaan kepada golongan muda serta mereka yang berminat menceburi industri keterjaminan makanan dan menaik taraf sosioekonomi masyarakat tempatan. Ia mantai ke penemunya rambau Aum Parlimen ba Kuala Lumpur kena hari Tiga. Berebak ngaunya, Insinyur Yusof mega udah mantai ke sadam penemu ngambi sekeda upis menteri bekaul mantu ngemansang ke industri baru ti bisi pengulih besai baka industri mulung. Saya mohon daripada Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi sekiranya dapat menyediakan sokongan dana seperti geran dan pembiayaan modal dan juga saya mohon daripada Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi bagi program pendigitalan ladang dan kilang untuk industri baru yang berpotensi tinggi seperti industri gula apung ini. Bak Sarikai, peranak Bajalai Drahman Kria ditu dekat bisi surau baru enti projek ngagak baru surau Darul Huda ti benuang digagak tembu ndak lama lagi. Surau berungkus RM500,000 dengan program Transformation Menua Pesisir RTP berpun Disember 2022 nyak ditagak tembu 7 Jun 2023. Kelimpah harinya, peranak rumah Grace Nani Stephen Bak Sitak Sare megak-gagal lebuah projek ngagak rumah pancai 10 pintu berungkus RM770,000 dia tu udah tebuk lalu seminak nganti di sama bekal kuasa karan ngau ai aja. Pengawak nyerah projek rumah panjai hari Raban Kontraktor ngagai perana dia dekat diatur kena 7 Mac tu begulai ngau agensi perintah bekawal. Sapit Menteri Perambuk Menggeri, Pengatur Tanah ngau Rampak Menua Sarawak, Datuk Len Talib Saleh kena lemai hari Lima udah ngatur pejalai ngabas semua projek ti udah tembu ngau benung di pejalai. Adun Kuala Rajang nya mega terpantup ati mendak pejalai projek ti dekat meri pengelantang ngagai rakyat bak sitak ianya. Dulu harinya Datuk Len Limpang ngabas pejalai projek nyeletik Masjid Al-Mutakin Serikai lalu ngarap ke projeknya tembu nitih ke timpuh. Nak tu dulu beritin ukas Iban lemai tu begulai ngau aku Debbie. Berita kesili lagi tahu dipedak dengan semua laman media UKAS yang kau mbak portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. UKAS #BekongsiPenerangKeAmat.